Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi pay ji̱ŋ ni jɛ ɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bä bi ji̱ nyuak bä kä ni din kɔkiɛn. Ɛn ruacɛ banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ rɛy wec kä Sudan, diplomani ca kä luɔc jɔk kiɛ luɔc kɛ kä wi̱i̱ tin kɔn tin bä kɛ thi̱n, cɛ kɛ ni tin kɔn a bä kä Western world tin te rɛy wec kä Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci tuɔɔk kiɛ ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, luɔcɛ kɛ wi̱i̱ ni kiɛn. Ca lat gua̱a̱th mɛn ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin lon ɣöö kɛ ji̱ wi̱i̱n ti gööl, ca kɛ naŋ luɔcɛ kɛ jɔk. Ca lat ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 400 ci yiëëkiɛn cikɛ thuŋ tɛth niɛɛn kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ, ca go̱o̱r ɣöö to ba nɛy diaal ba kɛ luɔc wi̱i̱ ni kiɛn. Ko̱o̱m mi wä ko̱r wëë wä ŋoth thi̱n, cɛ bi gɔaa kɛ kɛ ɛn rualdan tuɔɔk, kam nɛɛni da̱ŋ rɛw, wuni da̱ŋ rɛw ɛ ti, ca lat ɣöö thuɔ̱kdɛ, ɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋuk bi nyieny ni kɛn rɛy kumɛ kä, lo kɛn go̱o̱r ramɔ ni rɔɔdɛ ɣöö dee aŋa dee wec kɛpä kä kɛ kiɛ aŋa dee wec yiɛn ɔni, kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti. Mi luni ɣöö ciɛ ko̱r mi dɔ̱ŋ dee cu thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ mɛn cia liŋ, ɛ ko̱r mi ŋoth thi̱n, kä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ, la cuɔ̱c wäni jɛn kɛ mi wëë kɛ wee. Ɛ nɛy ti 400 tin kɔn ca lat ɣöö ci yiëëkiɛn tɛth niɛn, ɛ wa ci kɛn kä rɔ ŋuan kɛl. Mi luni ɣöö, ɛ la power struggle kiɛ tɛɛr ɛn te kamnikiɛn kɛ kui̱ kä ɛŋa mi dee wec kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ bɛc. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy diaal, ɛ la cuɔ̱c kɛɛliw cɛ wä kä nɛy diaal. Nyuuth ɣöö go̱r ɣöö dee ta̱a̱dan dee ŋuani dee kɛ guic kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan, go̱rɛ jɛ ɣöö dee kɛ car a gɔaa. Ŋäc kɔn ɛ to̱ ko̱ran ci tuɔɔk cɛ Sudan kɛɛliw cɛ ji̱ yar. Tëë ti ci gɛk ɛn wi̱ni rɛy wec kä Sudan kɛ kui̱ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kä raar rɛy wec. Kɛ ko̱r ti thi̱n ciaŋ. Cäŋ ni mi ca mɛ ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ mi ca lat ɣöö to bi na tekɛ 72, ca mɛ ca kɛ duec. Ca jek ɣöö ɛ kac. Thilɛ ram mi ci mɛ daan lat kɛ mi ciɛ luɔth, ci na cuuc. Ŋotdɛ, duec kɛn mɛc rɛy wec, ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t, kɛn i̱ tin kɔn ti la civilian kɛn i̱ tin kɔn la ji̱ wec, kɛ ko̱r ɛn tuɔɔk. Ɣöth nɛy diaal, ɣöth kɛ dee wec, wä na kä wi̱i̱ tin kɔn in thieek tin tekɛ keyni kɛ Sudan, cikɛ mɛn ti South Sudan, cat ca duɔ̱pdɛ ca jɛ gɛɛk. Egypt bä thil duɔ̱ɔ̱p mi dee wä kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi jɛn duɔ̱ɔ̱p dan di ko̱r tëë thi̱n. Mi ji̱n bi̱i̱nɛ bä kä Ethiopia bä ŋotdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kɛ ben kɛ jɛ. Cɛ tekɛ guäth ŋuan lo̱ŋ te ci jiääk te ci wec South Sudan, wec Sudan puɔ̱nydɛ cɛ cuc kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Sudan cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar. Nɛy ti kuac kɛ ko̱r ɣöö ko̱r la tuɔɔk ɛ di ko̱r kɛ run ti ŋuan. Cäŋ ni puɔ̱nydɛ mi cɔal i̱ Ramadan, Ramadan yɛn kiɛ bal na lat kɛ kiɛ lua̱ŋ lät kɛn rɛy wecdiɛn. Lat jɛ rɛy ko̱r. Mi̱th naath kä mɛth kɛ kä wakä mi tɛ̈r kɛ ko̱r nɛmɛ ca riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan capital. Kɛ ko̱r dan ɛn ŋot thi̱n mɛn ca kɛp cuɔ̱ŋ kä la lat kɛ to ba jɛ rial kä ŋot ɛ ca rial kä. Ɛn ko̱r dan ɛn te rɛy wec kä Sudan, cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala South Sudanese President Salva Kiir Mayardit, cɛ lar ɣöö ɛn thilɛ mi cɛ rial kä kɛ kui̱ nɛɛri kä tin kɔn ti te rɛy wec kä Sudan kɛ no̱o̱ni diɛn rɛy wec kä South Sudan. Jɛn thilɛ bät jɛn mi ca rial kä, nyɔk, mɛ lotdɛ jɛn i̱ ɣöö ci nɛy ti ŋuan tin kɔn tin te rɛy wec kä Sudan, cikɛ ŋuan lo̱ŋ. Ci naath cikɛ ŋuan, cakɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ luɔc jɔk, dee kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan, jɛn thilɛ plan. Mi nyuɔth ni ɣöö to bi ram ɔ riŋ kɛ ban yandɛ, kä ni di kɔn la South Sudanese ni, bikɛ jiɛɛn, bikɛ ben kä South Sudan kɛn. Ko ta̱a̱diɛn rɛy wec kä Sudan, thilɛ mi gɔaa thi̱n, ɛ riɛk. Kuän thilɛ jɛ, pi̱w thilɛ kɛ, yio̱w thilɛ kɛ, yio̱w in kɔn dee na rɔ̱diɛn kulɛ barkɛ kɛ. Ko ca lat ɣöö wa kuk ŋuani ca rep, kɛn gua̱n ɛmɔ bä ca kut bathni tin kɔn kulɛ jiɛɛn tin wä kä Madɛnɛ kiɛ Jazira kiɛ tin kɔn wä kä Nile River, ko tëëkɛ North kɛnɛ South ala nhiam kɛnɛ jɔk, ni ti kɔn te bi jɔk kä South, wa kut cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛ nɔ bɛŋni diaal ca kɛ gɛk, thilɛ yio̱w ti konak kɛ kɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ riɛk mi di̱t cɛ jɛ nöŋ rɛy wec ɛn thɔŋ mi go̱r ɣöö dee jɛ guic, kiɛ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä kä Sudan. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ cuc. Cu mɛ nɛy tin kɔn ti lät ciɛ dee tekɛ kuak ni wän, cɛ na jakä ja̱ cuc. Riɛk ɛmɛ ciɛ riɛk ram kɛl riɛk nɛɛni diaal. Kɛnɛ diaal kɔn tin thiek kiɛ tin tekɛ keyni kɛ Sudan. Kɛnɛ diaal kɔn tin dee luäk ɛmɔ dee kɛ thop. Duundɛ ɣän täämɛ ci nɛy diaal a diplomat kiɛ nɛy diaal kɔn jiɛn wi̱n ti go̱o̱l tin di̱t tin te Western world cikɛ nɛy kɛn ci kɛn kɛ naŋ. Loc kɛn kɛ jɔk kɛ rɛl nhialikiɛn. Nɛy ti kɔn bi duɔth ɛn täämɛ bikɛ a nɛy ti kɔn ti nyuɔ̱n jɛ ɣöö kɛ ji̱ Sudan, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin kɔ̱kiɛn ti thil ram mi dee jɛ naŋ wec ɛ dɔ̱diɛn, tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ kɔn ca lat. Ɛn ko̱r mi cɛ nɛy cop kɛ 400 tëë wi̱c, cɛ kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ca lat, ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan wee ki̱ni diɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ni. Nɛmɛ ji̱ riɛk dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bi lɛ ran bɛ thuɔ̱k inɔnɔ, bia tekɛ mal.